W aktualnej geopolitycznej sytuacji nie dosogada cłe industrialnym, gospodarczym rozwoju spłomieniającym kwestiów łebronnosce. Jedno zdradzim so paruanci i czasa godo so u tym, że to jest bardzo negatywny, bo musimy poświęcać na rzecz łebronnosce swoja wygłeda, ale często te rzeczy idą w porze, bo te same drogi, które są potrzebne armii w ewentualnym konflikcie do przenoszenia zbrojnych młeców, są też nama potrzebne w dojachaniem do roboty. Energetyka, która modac nama tuni sztrum, jest też potrzebna na wypadek wojny. I prawie to sparuancieni kwestiów łebronnosce, kwestiów gospodarczych, kwestiów infrastruktury, rozwoju spoleznowych łeziecy, mo mieć zielony, industrialny łekrang Kaszubia. Dzisiaj w Kasiepści Filharmonii w sztuce ciej to nagrywamy, do znowu meso, że ten projekt moju wsparcie rządowy znajemy ju kogoś, kto będzie za to odpowiadał, zaraz nim będziemy godele i wiemy ju, że Kasiebę będą się rozwijały w tym konkretnym cierenku. Adam Hybel, rocia bardzo serdeczna. 3 czerwca wicepremiera, minister narodny obrony podpisał decyzję w sprawie powołania robociego karna dla projektu Zielony Industrialny Łekrąg Kaszubia. W jego skład wchodzą MON, Ministerstwo Rozwoju Technologii, Infrastruktury, Energetycznej Spółki, Agencja Rozwoju Industrii i dredzi brekwewny do tego podmioty. To znaczy, że to sostowo rządowy projekt. Miała niedele funkcja prowadnego i koordynatora, i my przechodzimy od fazy łudbe do zisceni. Teraz jest zrobić w drobnotach koncepcja i rekomendacje do zrobienia projektu. Płesobny etap to będzie pierwszy płetkani na rówiznie Ministerstwa Narodnej Obrony, później z butnowymi podmiotami i start robotów w realizację projektu Zielony Industrialny Łekrąg Kaszubia. Uruchomienia projektu Zielony Okręg Przemysłowy Kaszubia. Jednym z ważnych komponentów projektu Kaszubia jest łetcidnica bełt. Wojna na Ukrainie pokazywa nam, że dzisiaj nie ważny jest bluz sprzęt wojskowy, ale też logistyka, też infrastruktura i to wszystko jest potrzebne w kwestiach łebronnych. Ale musimy pamiętać też, że ciężko jest inwestować w samą wojskowość, w samą wojskową logistykę czy infrastrukturę, ale jeśli mamy zagwesnieni zwrotu w postacjach bardziej cywilnych, wtedy też chętniej możemy inwestować te pieniądze, przeznaczywać budżet na zbrojeni na zbrojeni też w cudzysłowie terenu, budacja drogów, które będą się zwracały też przez to, że wokół tych drogów mogą powstawać firmy, mogą powstawać place robocze. Megaprojekt Kaszubia jest, można powiedzieć... Megaprojekt Kaszubia to jest brzot realizację projektów, co powstawają i by miały powstawać na Łybrzegu. Mamy tacy, że spodleczny projekt to jest pobudowanie czerwonej drogi. To małe demknąc port w Gdynie, jedurny natowści port w polskim państwie dla chudciego transportu wojsków. To jest ale płegłercha, że mimo interwencje nawet zdresionych natowścich państwów ta droga nie była realizowana. Ona ma powstać. To jest też pierwszy part opatu. Temu jogodu opace, że samorządarze muszą sobie przerechtować do zisceni posobnych partów do nordowej łebkrężnice. Chterna w jedną otokel so wpisać w szerszy kontekst. Powstało też Via Pomerania z Łuście w stronę Polści do Bydgoszczy. Chudci transport bane w Polska. To musi wiedzieć, że Chińczycy, Amerykanyże inwestują w Puertę, bo młerści transport jest no bardziej skuteczny, no chudciejszy i no tuńszy, umożliwiający nowikszy gabaryty. Najtańszy i bardzo wielkie gabaryty można przynosić. Czemu ty, Kasiebę, są ważne z perspektywy, no nie daj Boże, konfliktu? No to jest przede wszystkim port wojenny, który musi mieć wyprowadzenie drogą wojenną, tak ma to wiadomo, przez Betów i Chojnicę, żeby połączyć inne trasy, inne drogi, żeby wojska sojusznicze mogły jak najbardziej przerzecać w miejscach, gdzie może być potencjalny konflikt, żeby odstraszyć na wroga. I temu to jest tak ważne, że tu jest to najlepsze połączenie. To też wydają specjaliści od wojska, od wojny, od obrony.
I ta droga jest bardzo ważna. Druga sprawa to jest port w Gdyni, port wojenny. Droga czerwona, jak my tu wiele razy gadali o tej sprawie. I to jest też droga obronna. A trzecie to jest wyprowadzenie, jak my wiemy, dawny opad, czyli droga Via Maris do Wieldziewce. Wielgowie jest to też port, który jest porta serwisowym dla offshore'ów, czy dla elektrowni wiatrowych, ale też my widzimy tam jeszcze można to, żeby inne działania mogły w tym porcie być. A więc to się wszystko składa na jeden wielki projekt i obronność też jest bardzo, bardzo ważna. Woźnym Łestrzutka dla najgospodarci je gdyński puert. Wkół niego funkcjonuje wiele firmów, a ware z całego świata trafiają na nasz rynek. Spost rzadku obronnosce dobry drogowi sparłancieni z puerta, a ugadajmy so, estakada kwiatkowścigłe tacim sparłancienim nie je, może być kluczowy. Równak nawet w czasach miru ta droga, przewidywano jak no part projektu Kasiubia, może rozrzesiec wiele toklów mieszkańców tego partu województwa. My jako Rumia od 2016 roku. My jak no Remia od 2016 roku biotkujemy sobie łebkrążnica Trzegardów w formule budowy czerwonej drogi do Puerto Gdynio, letyś z łetcidniancim na nordowy Zopot w naja strona Remi, Rede i Pucci Krys była ziscono. Kotam jest kłopicą strategiczny krajowej infrastruktury i moso rozmiec Puerte, wojenny i Puert Gdynio. Teren je Puerta równocześnie warowym, ale też debeltnego użytku i jedurnym Puerta NATO w Polsce. Te drogowe układy są często musiebne z pozdrzadku bezpieku, letyś gospodarci. W terenach logistycznej dolezne Puerto Gdynio na granicę Remi, Kłesokłewa, Partu Gdynie, Rede i gminę Puck mamy stolemny remę inwestycyjnych terenów, dze w Remi jumu łedemkły w dzylu na je grunte. Drodzi pobudowuny, tereny są uzbrojone, firmy so pojawiają. W Remi w tym czasu to dało 1002 nowych placów roboty, dzięki naszym działaniom przez spółka Invest Park i łapani inwestorów wiele firmów co pobudowało, a płesobny są w fazie projektów. My z tego skorzystali, mieszkańcowie mają robotę, lepsze pieniądze, więcej czasu, bo nie muszą dojeżdżać. Kasiubia to jest szerszy projekt i ma więcej możliwości we współrobotę z rządowymi instytucjami. Mamy wiele możliwości łapani inwestorów rządową stegną. To, co my ciejemy, dało wielki optymizm, to będą ciekawi warci i ciekawi zarobk. Cały region może skorzystać. To będzie fantastyczny projekt. Cały region może skorzystać. Dla mnie jest to fantastyczny projekt. Kasiebę i tak będą się rozwijały. Niezależnie od tego, czy będziemy mieli jakiś projekt, czy nie, bo i tak będą tu powstawały firmy, ale zadaniem tego projektu, jakim dzisiaj godumę, jest urządzenie tego wszystkiego, stworzenie jakiegoś ornungu, zaplanowanie tego, tak żeby te place robote, firmy powstawały tam, gdzie powstawają też drogi, żeby infrastruktura nadążywała za gospodarczym rozwija, żeby to wszystko było sparłancione i też co bardzo ważne, żeby przed tym urządzeniem nie nikwic krajobrazu, nie nikwic przyrodniczego potencjału na jego regionu. Planowo cile nosce, tereju cile zesąd terenów na Kasiebach wobec wyznaczonych do rozwoju innowacyjnych firmów zrzeszonych z energetyką, drona, małe bronnoscą, szteczną inteligencją i dredzima. Tyłe rządowo strona musi so dogadać ze samorządarzami, jaci mają wskazać. Chterne place na ich terenie so do tego nadawają. Rola samorządów jest bardzo duża, bo wybudowanie samych... Rola samorządów jest bardzo wielka, bo pobudowanie drogów takich z debeltną rolą to są strategiczne drogi, całe węzłów musi odprowadzać mylowi, benowi drogi, co by dojechać do terenów określonych w planach łeglowych i remnego zagospodarzeni, jak no industrialno-usługłowy. Te nasza samorządów rolo je wielgo, to niele plany zagospodarzeni, uzbrojeni, benowi drogi i rechli to musi z mieszkańcami dogadać, co by to w dobrym placu postawić. To jest wielga szansa, łedmiko so ta purta i te samorządy, co was weskają ta szansa, gwas skorzystają. Mieszkańcowie będą baroryt. Mieszkańcy będą bardzo zadowoleni. Założeniem megaprojektu Kasiubia jest też to, żeby centra kompetencjów były tułe. Żeby to nie było tak, że na przykład offshore rozwija się przy naszym młeżu, ale gdzieś we Warszawie są specjaliści. Nie, oni mają być tułe na placu. Do tego też centrum
technologiów bezzałogłewych. To, czego tyś mamy są nauczony przez wojnę na Ukrainie, że drone to tak po prostu bardzo jedno z tych słów, które my najbardziej zapamiętamy z wojny na Ukrainie. To one są game changera, to one są barowoźne i te bezzałogłowce są tyś barowoźne w kontekście byłtu. Mały głębłeżak, że te wielkie jednostki nie mają za bardzo możliwości manewrowania. Tu to prawie małe jednostki pływający, ale też lotający będą decydowały o to, kto będzie dominował na byłce i temu też to centrum rozwoju naszych bezzałogłowców, możliwość schudci ich produkcję, możliwość rozwijania technologicznego i tworzenia tych najlepszych generacji, to jest coś strategiczno barowoźnego. Budujemy wielkie fermy offshore'owe na Bałtyku. My budujemy wielkie offshore'owe fermy na byłce. Te fermy będą niedługo dziejały, to są 2-3 lata. Do te jądrowo strumłewnią zabudowuno. Wielki energetyczny potencjał na pomóżym pływstunie. Z jednej strony tuny strum, bo krótki transport, a do tej tuny energię musimy też technologiczno nadążyć. Nie możemy pozwolić, co by tak ważną, krytyczną infrastrukturę budowali z zagranicznych partów. To muszą być nasze parte. I mamy belnych, trymnych, młodych ledzy, i to musi ich zaangażować, co by oni ta technologia tworzyła. Kaszubia to temu, że kaszepści ludzie robócy, trymny, bez wszystkich lata swojego istnienia. I temu ten okręg co musiał nazywać Kaszubia. Musiał ten okręg się nazywać ta oryginalna Kaszubia. Na dzisiaj rozprawiamy o wielkim projekcie dla całych naszych Kaszubów. To jest zielony okręg przemysłowy. To jest trochę na wzór tego, co było przed wojną drugą światową, centralny okręg przemysłowy. I tu na Pomorzu, na Kaszubach jest, jak to mają stwierdzone, uczony, żeby tu wszystko lokalizować, bo tu jest tania energia, bo tu jest wielki potencjał naukowy, techniczny, tu są ledze z doświadczeniem i robocy ledze. Bo Kaszubi to wiadno były robocy ledze, którzy żele z roboty i z własności. I temu Ministerstwo Obrony Narodowe robi wielki projekt, mega projekt dla Kaszubów, żeby tu wszystko zlokalizować, co jest ważne dla rozwoju naszej małej ojczyzny. To przede wszystkim musi być sprawa i rządu, i samorządów, a też wszystkich organizacji społecznych, dla których będziemy ten cały projekt mogli kierować. O co chodzi? Chodzi o to, żeby zatrzymać młodych ludzi tu na Kaszubach, żeby oni mieli robota, można ta rozwoje swoich pasjów, żeby mogli tu mieszkać i zarabiać i wzbogacać polską gospodarkę. Do tego już musi być zainwestowane to, co najważniejsze, czyli pieniądze w budżecie państwa, a też pieniądze z Unii Europejskiej, a też z innych, jak na to wiadomo, źródłów, czyli to mogą być też pieniądze od różnych firm, biznesmenów, którzy są bardzo zainteresowani tym. Samorządy muszą się mocno zintegrować i dać swoje propozycje, jeśli chodzi o grunty, gdzie ewentualnie konkretne fabryki mogą powstać. A nade wszystko to jest projekt bardzo ważny, że on musi też uwzględnić to, co na Kaszubach jest najważniejsze dla nas, dla kultury, dla języka, dla zachowania tradycji. To nie może być tak, że my budujemy w najlepszych miejscach wielkie fabryki, niszczymy bezpowrotnie przyroda, kultura. To musi być wszystko razem opracowane, zakwestionowane, tak żeby my mogli łączyć jedno z drugim. Tradycja z nowoczesnością. I temu my tu jesteśmy i temu będziemy dalej robili, żeby ten projekt był znany w całej Polsce i żeby miał dobrą akceptację wszystkich stron. Z jednej strony bezpieczeństwo. Tak jak... Z jednej strony bezpiek, co załebimianty w tym zakresu drogowych inwestycji militarnych i dredzich, które są i zagwesniwają ci bezpiek. Do tego energetyczny transport, chutko energio,
No tuńsio, bo niedalek place produktu, bo niedalek placu produkcje. Tomdze noterny plac rozwiju, wielki technologiczny zapleci, rozbudowa butnowego puertu Gdynie, dalej inwestycje w marynarka, ale z nowyma technologiama. To je wiedzieć, że te zachty łekrante na Bełceju nie dadzą radę, tam dą drony, królestwo dronów i małych łekrantków. I tu też jest szansa przed tego ertu budowie i zabezpieczowaniem offshore'ów, bo drony je muszą zabezpieczywać, my jesteśmy w stanie zbudować wielkie inwestycje, co zagwesnią płeszek na budowa teli dronów, no nowsi technologie, co je nut. Tego my nieraz nie widzimy, ale to je nut pamiętać. Dla mnie je woźno równak nordowa obkrężnica i o teli latu tym godom i o nie taca, że jak my zaczniemy czerwoną drogę, tej my też zaczniemy budowa nordowej obkrężnicy Opatu. Obwodnicy północnej Opatu. Szacuję, że potrzebujemy około roku. Ja rachuję, że to je nutkłele roku, co by projekt przeszedł do fazy realizacji. Na to są nakłado fakt, że na dredzi rok wygasnie dzyl przepisów, jakie konstytuują ekonomiczny zonę i zielony industrialny łekrang musi być wpisany w nowy gospodarczy kraj rozpołścigłe państwa na nobleści desant z 15 lat. Temu ta robota wkół prawnych kwestiów i samego sztyłtu łekrangu Kaszubia, lokalizacje, to je robota ze samorządama, bo to samorządy na rówiznie marszałków, wojewodów, ale też nizi będą należnikami. Z tego wszystkiego powstanie konkretny plan do ziscenia projektu. W międzyczasie mają godu z inwestorami, co się do nas zgłaszają, bo są zainteresowani udziela w projekcie. To są firmy polskie, zagraniczne, amerykańskie. Oni rozumieją, że prawie tułe, kwelmłeża, bandze zielono energio, wiele imdze. Tu je fejn plac, bezpiek, powstało nowo infrastrukturalno syc banowo, drogłewo, leftowo, młersko. To tu je wort planować gospodarczą przyjemność Polski, ale też całego regionu, Europy i świata. Polski, ale też całego regionu Europy i świata. Bóg zapłać webzyrnikom wspierającym na serwisu Patronite. Wa pomogota rozwijać Kasiepści Media.